يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين. الفاتحة إلى حضرة حبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وآل بيته أجمعين والخلفاء الراشدين سيدنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله تعالى عنهم وعلى بقية الصحابة والتابعين وتابعي التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى أرواح مشايخنا وأساتذتنا ومعلمنا وآبائنا وأمهاتنا وجدنا وجدتنا وخلنا وخلاتنا وخلنا جميعا والمؤمنين على كل نية صالحة وبحسن الخاتمة وعلى هذه النية وعلى ما نوى سلفنا الصالح وعلى ما نوى به شيوخنا وإلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Khususan Fatihah kita doakan ada salah seorang habaib yang sedang garing sidin, yaitu Habib Abdurrahman bin Husin bil Faqih, sedang dirawat di rumah sakit. Dengan niat mudah-mudahan sidin disembuhkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dengan niat mudah-mudahan cepat penyakit sidin diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Dan mudah-mudahan pula kita dengan niat mudah-mudahan kaum muslimin dan muslimat yang sedang sakit baik dirawat di rumah sakit maupun yang berada di rumah, mudah-mudahan cepat disembuhkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan kita yang sehat dijauhkan daripada bala bencana. Ala hadhihi niyati wa ala kulli niyatin shalihah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Adada kulli harfin kutiba aw yuktabu abadal abidin wa dahrad dahirin. Amma ba'du. Qala Syekhul Muallif rahimahullahu ta'ala wa adaman naf'a bihi wa bi'ulumihi fid daraini amin. Semalam kita minggu dahulu membicarakan masalah takutan lawan Allah Ta'ala. Di sini dikatakan bahkan bermula takut itu apabila sempurna ia niscaya mensebabkan ia akan zuhud daripada dunia. Itu kesudahan takut kepada Allah Ta'ala timbul zuhud laginya lawan dunia. Kada ada laginya mikirakan dunia, walaupun dunia sudah nyata-nyata di tangannya, walaupun dunia sudah nyata-nyata berada di hadapannya di tangannya, tapi nya kada mikirakan lawan dunia. Nang dipikirakannya aja lagi akhirat. Ini orang zuhud lawan Allah Subhanahu wa taala. Jadi zuhud lawan Allah Subhanahu wa taala ini itu adalah kesempurnaan daripada sifat khauf, takutan lawan Tuhan. Kesempurnaan khauf. Jadi sudah sempurna sifat khauf kepada Allah Ta'ala. Nah maka inya itu sifatnya zuhud lagi. Artinya apa? Walaupun inya dunia tuh sudah jadi kita bahasa kampungnya, dunia tuh sudah mahantah-hantang di hadapan inya, nyata sudah dunia itu di tangannya, tapi nya kada memikirkan lagi masalah dunia. Nya datang dunia iya, inya hilang dunia kada apa juga, itu orang zuhud tak. Nya kenapa? Nang dipikirkannya lagi kada masalah dunia lagi, inya akhirat aja lagi bakalan dipikirkannya lagi. Nah itu. Dunia itu hanya andaknya di tangannya aja lagi, kada sampai masuk ke dalam hati lagi dunia.
Ini orang zuhud. Nah maka ujar pangarang, maka sekarang menyebutkan hamba akan zuhud. Hamba ini maksudnya ya siden, cakap bahasa kitanya ulun hamba tuh. Maka sekarang menyebutkan ulun akan zuhud hamba ini nah. Dan maknanya wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Lalu bab yang ketiga pada menyatakan zuhud. Bab yang ketiga pada menyatakan zuhud. Ketahui olehmu bahwasanya zuhud itu benci akan dunia dan berpaling daripadanya. Nah ini orang zuhud. Jadi zuhud itu bukan berarti inya miskin, kada. Kalaupun orang zuhud tuh mesti miskin hidupnya. Seraba selambar misalnya, baju selambar, astu beisi, tapi selambar, itukah orang zuhud? Kada. Orang zuhud tuh bisa aja inya kaya raya, bisa orang zuhud tuh. Tetapi kekayaannya tuh kada menjadi kebanggaan bagi inya. Kada menjadi sesuatu nang maulah inya hidup senang. Inya kada menyenangkan hatinya kekayaan dunia itu. Nang dipikirakannya akhirat. Jadi sekalipun inya beruntai-runtai begalang emas umpamanya, sekalipun inya beruntai-runtai begalang intan, tapi itu kada merupakan kebanggaan bagi inya. Ini orang zuhud. Tuan guru misalnya tapih nalarang misalnya, wah tuh kada zuhud je tuan guru tuh. Kita jangan menilai kayak itu. Tapi sidin misalnya bihais misalnya ya kalau kan tapih nalarang tuh nang terkenal bemerek bihais kalau wahine nih. No, amun ada lagi yang terlarang ngarannya Tamer tuh merek tapih. Aku tahu mereknya banaham juga. Tuh merek tapih. Tuan guru tuh beisi tapih nang larang misalnya. Wah, dia tuan guru tuh kada zuhud, maka hendak napa cap nang apa? Cap bilung kaah kahendak tah. Nang pinanang kaya ayakan galapung tuh. Kadinya kayak itu ah. Walaupun tuan guru tuh beisi tapih nang larang-larang itu cuma kada menjadi kebanggaan bagi sidin. Ini orang zuhud kada apa-apa tapi nang larang biasa sidin sama kayak tapih nang murah juga bagi sidin nih, karena kada merupakan ukuran bagi sidin. Kada merupakan ukuran. Nah, ada orang nang kada zuhud nih, inya bila ada dapat dunia no asal bunga-bunga, dapat dunia asal bunga-bunga, hal perasaannya asa hibat. Nah, itu orang kada zuhud. Ada orang zuhud nih kada. Nah, kayak Nabi Sulaiman ya kalau tuh Bang, Nabi Sulaiman tuh rasul. Nabi Sulaiman tuh rasul, orang rasul nih kada bataha sifat-sifat nang mulia tuh ada sudah pada rasul. Nyatain Nabi Sulaiman tuh zuhud sidin tuh sudah. Karena rasul masa kada ada sifat zuhud? Kan sifat zuhud nih adalah sifat nang wajib ada di dalam hati seseorang. Bila kada ada sifat zuhud di dalam hati itu dituntut supaya bersifat dengan sifat zuhud. Wajib bersifat zuhud. Berarti orang yang kada bersifat zuhud itu berdosanya. Nah pangarannya maksiat batin. Jadi amun Nabi Sulaiman tuh kada bersifat zuhud berdosa. Nabi Sulaiman maulah rasul berdosa kada mau lah. Nah tentu Nabi Sulaiman tuh sidin mantap sifat zuhud sidin. Ya kah? Raja Zulkarnain tah, seorang raja nang Islam kala, raja nang luar biasa, itu kekayaannya berlimpah ruah juga. Nah itu sifat zuhud tuh ada pada sidin. Jadi artinya apa? Orang nang kaya raya itu belum tentu kada zuhud. Bisa zuhud, bisa kada. Kata nah, bila inya andaknya kekayaan itu pada orang nang ilmu, maka kekayaan itu kada menjadi kebanggaan bagi orang nang ilmu itu. Nah, itu di zaman bahari ya Allah. Kayak misalnya di zaman nang taduli sedikit, di zaman taduli sedikit pada rasul-rasul atau di zaman para ulama-ulama salaf misalnya. Nah, kayak Imam Maliki itu kan orang sugih sidin. Nang hanya kita misalnya kayak Pak guru kita guru sakumpul, ya Allah siapa nang ngomong kiri guru sakumpul itu? Seberata orang mengatakan guru sakumpul itu tuan guru nang langkap sidin tak, sugih ada lawan sidin, bungas ada lawan sidin, baik suara ada lawan sidin. Tapi andaknya di orang alim, maka harta nang paling baik adalah harta itu nang andaknya di tangan orang saleh, lalu bermanfaat bagi nang lain-lain. Nah, jadi itu kita jangan menilai seseorang nang kita pikirkan nih diri kita nih nang kita pikirkan. Bila kita belajar nih andih kita aja kita pikirkan, jangan menilai orang. Bah itu kada zuhud jar.
papih nang larang sidin teu, surban nang larang, rupiah nang larang. Sajua tapi nang larang diberi urang sidin kudu par seorang kada, urang beri ya baju nang larang. Mereknya baju, mereknya misalnya baju gamis sidin merek Al-Zahra misalnya. Kan Al-Zahra tuh nang larang-larang aja juga. Kalau Al-Zahra tuh siapa tahu bahwa guru kita kan ada zuhud lalu nang baju nang hara-harat itu. Nggak tahu barian orang aja ya kagak aja serbannya. Nah itu alhamdulillah BHS barian banyak ngatapih BHS nomor apalagi sepeda motor nang harat siden lalu disambat kada zuhud jarah. Nah kita jangan menilai orang lain, nang kita nilai kita diri kita sendiri, aku nih masuk zuhud tau kada. Nah bila hati kita mati kita merasa sudah dunia tuh kada penting, itu ya kesimpulannya, dunia itu kada penting, dunia itu kada penting. Nah itu aja, nang kita pentingkan akhirat, walaupun datang harta lawan di kita, berarti zuhud sudah ngarannya. Itu aja. Jadi berpaling itu benci akan dunia dan berpaling daripadanya. Kada menoleh lawan dunia, tak ya kada apa-apa. Dan berkata setengah ulama, ada juga sebagian ulama nang mendefinisikan zuhud macam ini nih. Dan berkata setengah ulama, ujar sebagian ulama, yaitu meninggalkan kesenangan dunia karena menuntut akan kesenangan akhirat. Inya di dunia ini kada perlu bersenang-senang. Inya di dunia ini kada perlu bersenang-senang. Nah ada juga yang macam itu, ada juga orang zuhud juga nih. Yang makan seadanya aja, baras nang seadanya aja, barang nang pembagian kah. Nah, cuma inya bukan berarti pamalar kada, cuma inya kada memikirkan kesenangan dunia. Inya kada memikirkan kesenangan dunia. Kayak Rasulullah tuh siden, cakap hendak sugih siden, sugih tapi Nabi sih kada hendak sugih. Ada kalau di berjanji, mana bukan baca berjanji ini. Warawadathul jibalu zahabam warawadathul jibalu bi antakuna zahabam fa'abah. Ada kalau tah iyalah di berjanji tah tahu pian artinya nih tah tahu lo kok baca berjanji tah baca berjanji itu pian rame aman tahu di artinya rame. Warawadathul jibalu bi an takuna zahaban fa'abah. Artinya gunung Uhud tuh bertawar. Gunung Uhud siapa biasa gunung Uhud di Madinah tuh, wah gunung Uhud tuh pangganalnya gunung bertawar. Gunung Uhud tuh supaya jadi emas. Puja gunung Uhud, ya Rasulullah ulun jadi emas. Nah namun gunung Uhud jadi emas apa lagi. Dan pulang ujar gunung Uhud ulun jadi emas nih kayak ini. Dalam penjelasan berjanji itu kamana haja pian tulak ulun kawa mairingi pian. Hanak pian rapah ya ulun, hanak pian pipil ulun kawa tapi Nabi napa fa'abah, ujungnya napa kada mau Nabi. Lain namanya punya gunung kayak gunung nih di sini, gunung Ambulong misalnya atau gunung Jambu misalnya, hendak jadi emas bertawar lawan ulun, ukam gunung Jambu biar jadi emas sabukuan, biar jadi intan sabukuan, kada perlu aku jalan engka itu ulun tak nya kenapa kada kau juga membawa iyalah dijual kada kawa, dibawa kada kawa. Ada ini kada gunung Uhud tuh ujar gunung Uhud ulun siap menjadi emas dan ulun siap mairingi pian ke mana pian tulak. Kalau pian hendak menjual ulun kawah aja dijual, kalau pian hendak menggunakan hendak digunakan apa aja pian kawah menggunakan nyaman gala.
Ya Nabi kada. Nah itu Nabi. Tapi Nabi tetap napa barabah ditikar nang terbikin daripada palapah kurma bayam. Nah itu artinya kada memikirkan kesenangan dunia demi untuk kesenangan akhirat. Rasulullah itu orang zuhud. Jadi mau ya orang zuhud nih sugih mau, artinya kesempatan sugih. Nyata aja hakun zuhudnya kada kawa sugih. Bukan kayak itu. Zuhud itu banyak kayak orang nang kesempatan untuk sugih, kesempatan untuk berduit itu banyak, tapi orang kada mikir akan. Dan berkata, nah jadi orang-orang zuhud tadi sebagian ulama menta'rifakan, mendefinisikan zuhud itu meninggalkan kesenangan dunia karena menuntut akan kesenangan akhirat. Namun dibanding lawan akhirat dunia ini sasugih-sugih dunia, sanyaman-nyaman dunia masih kada paparakan lawan nyaman akhirat. Orang itu diunting orang kesenangan di akhirat. Maka aja Tuhan amunnya sudah dapat di dunia nito inya mengurangi lawan akhirat kena sekalipun inya masuk surga mengurangi bukan kada masuk surga kada cuma mengurangi kena nikmatnya saberapa inya dapat nikmat di dunia kena mengurangi. Nah itu tuh. Inya di dunia ini ngapa aja kada ada lepas daripada nilai untuk akhirat atau kesimpulannya kada ada lepas di dunia ini. Bila di dunia hendak banyaman-nyaman aja, apalagi banyaman-nyamannya itu urusan nang kada halal, urusan nang haram, di akhirat dapat neraka. Di dunia banyak nyaman terus napa aja nang nyaman-nyaman, di akhirat masuk surganya itu dikurangi Tuhan nikmatnya dibanding lawan nang orang di dunia belum mengambil jatah untuk kenikmatan. Kayak itu tak. Jadi kada ada lepas daripada nilai akhirat. Di surga tuh kayaknya ada khamar. Di surga tuh ada kayaknya minuman khamar. Ada nang memaukakan lagi pang hamar di surga itu. Hamar di surga tuh nyaman, lezat, nyaman. Hamar di surga tuh kainan ya. Ada kayaknya minuman khamar. Ngarannya khamar. Ngarannya sama mereknya pada khamar. Di dunia ini ada juga khamar ya, nang mabuk-mabukan tak. Di surga ada juga khamar, cuma di surga itu khamarnya kada memaukakan lagi. Tapi itu nyaman. Barang siapa pernah meminum khamar di dunia ini, maka di surga itu kada mau lagi kita minum khamar. Ini kalau seandainya inya tobat. Tuh di dunia ini minum khamar, pemabuk nih, tobatnya, tobat, mbah tobat napa? Jadi orang alimnya. So jadi orang alim jadi wali kenanya, wali Allah kada gampang-gampang lagi jadi wali Allah masuk surga kenanya. Tidak akan dapat lagi si wali itu minuman khamar di surga. Kada dapat lagi. Kenapa sebab? Karena udah tarasai khamar di dunia. Jadi nang apa aja nang di dunia ini mengurangi kenalawan nang di surga. Makanya orang nang zuhud itu inya indah mendapat kesenangan dunia. Kada mau inya hendak bersenang-senang di dunia karena untuk sekira di surga itu sempurna karena kesenangan. Itu zuhud tuh nang kayak itu ada di bisnisnya tah. Dan berkata setengah yang lain, arti zuhud tadi menyimpunkan atas kadar yang sangat berhajat, menyimpunkan atas kadar yang sangat berhajat daripada barang yang diyakinkan akan halalnya. Nah, maksudnya tuh menyimpankan itu aja.
menyimpankan tuh menyimpunkan kemungkinan nang bujur kata-katanya menyimpankan pang inya menyimpankan itu artinya menyimpankan atas kadar yang sangat berhajat daripada barang yang diyakinkan akan halal. Maksudnya orang nang zuhud itu inya nang diambilnya itu nang berhajatnya aja, nang kada berhajatnya kada mengambil, dan itu pun nang dipilihnya nang halal, walaupun halal tapi inya kada berhajat kada mengambilnya. Nah itu orang zuhud. Ada juga sifat zuhud kayak itu, definisi zuhud nih. Sekalipun halal tapi inya kada berhajat kada mengambilnya, kada maunya mengambil itu, kada maunya mencari itu, walaupun halal. Amun nang haram tuh nyata bang sudah ini nang halal tapi inya kada berhajat kada mau mengambilnya. Baju salambar cukup aja, tapi salambar cukup aja dijulungi orang 2 lembar kada mengambilnya, karena inya aku ada perlu 2 lembar itu kenapa? Ini orang zuhud nang definisinya kayak. Jadi ada juga nang definisi zuhud nang kayak itu inya kada perlu lawan nang lebihan daripada hajat inya. Jadi bila sudah cukup hajatnya keperluannya sudah cukup, datang hal lagi nang halal nih kada terimanya lagi. Ini orang zuhud nih. Itu banyak orang-orang bahari yang wali-wali Allah Ta'ala nang kada mau lagi lebihan, nangnya cukup gasan inya aja, cukup gasan sorangan inya aja, inya kada manapakahi orang lainnya, kebetulan kada ada napakah gasan orang lain, cukup gasan inya aja, rumah seadanya, baju seadanya, tapih seadanya, pariannya tah betapih tah cukup sudah, walaupun halal bila lebihan kada akan diambilnya karena itu mubazir. Ya kalau itu macam-macam definisi zuhudnya sudah beberapa macam nih. Jadi nang ianya zuhud itu amun kebanyakannya mendefinisikan zuhud itu berpaling daripada dunia. Ya sudah, yang penting dunia tuh kada masuk ke hatinya, dan meninggalkan menuntut yang tiada ada hingga habis barang yang ada. Kada mau juga ada juga zuhud tuh orang mah menyancari nang kada ada, nang belum, nang pacang nang anu, sehingga nang ada habis gara-gara mencari nang kada ada. Nah itu berarti kada zuhud. Jadi orang nang zuhud tuh kada mau mencari nang kada ada, nang ada tuh pang dimakannya nang ada, dipakainya nang ada, nang kada ada tuhnya kada mengharap. Itu orang zuhud. Dan bahwasanya zuhud itu satu kelakuan hati yang dipuji, yang menyebabkan ia akan kasih Allah Subhanahu wa Ta'ala dan sekalian manusia, karena akan orang yang bersifat dengan dia. Nah kita buliki bacaannya nah. Dan bahwasanya zuhud itu satu kelakuan hati. Jadi zuhud itu kelakuan hati. Ingatakan adalah zuhud itu adalah pekerjaan hati, bukan pekerjaan pamandiran, bukan pekerjaan kelakuan. Hati seseorang tuh zuhud kada. Jadi itu adalah pekerjaan hati, kelakuan hati yang dipuji, yang menyebabkan ia akan kasih Allah Subhanahu wa Ta'ala dan sekalian manusia akan orang yang bersifat dengan dia. Jadi kalau ada orang tuh hati orang tuh bersifat dengan zuhud, itu Allah sayang lawan inya, manusia sayang lawan inya. Bila orang tuh ada bersifat zuhud, kada mikirakan dunia, kadem apalagi jauh benar memikirkan di hurang, saliliatian di hurang, sakila-kilaran di hurang, jauh benar nya kada mikirakan dunia. Jadi orang nang zuhud ini inya kada mikirakan dunia, dan inya kada menilai seseorang itu mulia kadanya dengan dunia. Nyamunnya orang kada zuhud tuh kala mah aja untungnya si anu tuh tak ulah rumah wahine. Mah untungnya si anu itu tukar motornya wahine.
nang menilai itu inya nang menilai itu nilaian dunia juga untungnya si anu tuh tapalaki orang bubuhan bos iya kala bos oh iya kalau jadi orang nang kada zuhud tuh mesti kayak itu penilaiannya nang dinilainya tuh dunia mau untungnya si anu tapalaki bos lihat wah ini beruntar-untai bawah atas maksud bawah atas itu telinga lintoh beruntar-untai galak nih kalung galang sampai ke bawah napa begalang batis ada kalau bibinian begalang batis ada kan ke majelis bibinian begalang batis mama masalawas balaki bos nih galang nih apa ngarannya beruntar-untai bawah atas untungnya ujar orang untungnya si anu nito tapalaki bubuhan pesantren karugian nah, apa ada lihat deh ada hasilnya aja pernah sudah lah sian jawa ini ngaranang biaya pesantren ha uja lakinya apa ngada biaya pesantren ha mana tak oleh duit anak orang kipayah hanya berduit Allah ya karim inya napa mati kayak itu suara sidin ti manilai inya sidinnya udah kada zuhud nang diulah ukuran sidin itu dunia nang diulah sidin ukuran itu dunia kada akhirat orang nama macam ini sudah jelas orang ini ukurannya dunia inya kada mau ukur akhirat inya tuh merasa napa kalau dirinya inya beruntung kalau mendapatkan dunia inya kada beruntung sekalipun mendapatkan akhirat bagi inya lalu inya menilai orang lu kayak itu menilai orang belum kayak itu nya masih anu tuh untungnya lah wah inilah belaki bus bus napa macam-macam aja bus busnya ada orang menjual kuri kape aja kan kuri kape tapi nya besi pabrik jadi nilaiannya dunia aja kalau ini binian mengatakan adalah binian lakian sama dia katakan hati kita tuh bila menilai nang kaya itu berarti kada ada sifat zuhud di hati itu iya nang nilaiannya dunia aja dinilaian untungnya jadinya lihat untung wah ini tak ulah rumahnya sudah untung wah ini lihat rumah nukar motor pulang jar inya kada melihat nang kehidupannya tuh inya kada melihat nang kehidupannya tuh aja seruannya nang sembahyang kayak apa taka orang babacaan kah sekali seminggu kadang-kadang menilainya cuma nilainya motor tak tukar rumah tak ulah kada tahu ka orang babacaan kada sembahyang bajamaah kada jangankan bajamaah di rumah aja balang kambingan nang laki guring melandau nang bini guring melayor nang laki mangayo nang bini manang purong ya kalau gawian pahamlah gawian nang laki mangayo artinya mengumpulkan kayu dijual 1 truk 2 truk mengumpulkan kayu dijual nang bini manam purong nah bus tampurong Haji Sarwani ini salah anu tarus kahaharatan menafsirakan banyak minta nih anak bibinian ini banyak nah hendak lawan naksiden nih banyak nah hendak si A si B ada nang hendak nang pedagang ada nang hendak nang bos bagawi di mengayuk tadi
ada bos batubara, ada pesantren, ada ustad. Kayaknya nang dibangga-bangga akan sidin nih, nang sahabat akan sidin bukan bos, kan banyak banget hendak lawan anak nih udah. Tuh bos anu tuh hendak, anu bos anu. Kadi sambat sidin nang pesantren, kadi menyambat sidin, kadi sambat sidin kasihan nih pesantren nih. Kada jadi kebanggaan bagi sidin tuh, kada jadi kebanggaan. Mati sidin, datang anak para anakku datang betapeh, ada sing salawaran. Bukan pesantren madahkanlah. Pesantren ini madahkan aja itu orang nang menyalamatakan anak seorang. Nang laki-laki itu nang bisa membawa bini ke surga. Jadi kalau nih kita nih asing-asingnya kawakah membawa bini ke surga? Ulun sanggup membawa bini ke surga amun inya hakon. Tuh aja serwannya. Laki nih harus sanggup membawa bini ke surga. Siapa nang kesanggup? Engkau ada orang berilmu. Amun inya hakon. Wah, jar hibatnya. Nah, kumadahakan. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mengatakan bibinian itu kalau sudah ada 4 macam, pilih surga nang mana nang hendak dibuat. Man salat khamsaha wa man sa apa perempuan man salat khamsaha wa samat syahraha wa ata'at jauzaha wa hafizat furujaha. Bini pada hina 4 tadi hakun ninya itu nyata masuk surga sudah. Pertama, sambahyanglah, jangan ditinggal. Jangan meninggal sambahyang bibinian. Ini kan lelakian nang memadahi. Nyatain laki sudah sembahyang memadahi bini pang. Jangan ditinggal sembahyang 5 waktu. Kada boleh, pokoknya ikam kada boleh tak tinggal kecuali ikam datang bulan. Ya kalau itu pun ada nang harus dikada, ada nang kada. Misalnya inya terlambat sembahyang zuhur. Sembahyang zuhur lambat. Udah nyata sudah orang bang zuhur biniannya. Nyata sudah orang bang zuhur. Nah, ini gawian binian lah nih, tapi lelakian bagus juga mendengarkan supaya bisa medahkan lawan bini. Bang zuhur kada aja sembahyang, kaina. Tuntungan orang di masjid sembahyang zuhur sudah. Anggaplah pukul 1 padanya sudah wet. Tuntungan sudah orang pas. Ceres jar. Ceres. Bibi akawise asa panas saya jar. Menceres tadi bibinian dilihat nah satrop keluar datang bulan, maka zuhur itu wajib diqadha. Amun sudah tuntung datang bulan, zuhur itu wajib diqadha. Itu suatu fadilat nang kurang bagi bini-bini. Jadi karena apa? Karena inya ada beisi qadaan, berarti fadilat nang kurang bagi bini-bini. Nang bagus bebinian tuh amun sudah di saat hari-hari menjelang haid. Asa di Jakarta ceramahna. Ya kayak kisah bahasa Indonesia. Ini waktu-waktu ini nang sudah parak datang bulan. Aku aja sako sehari 2 hari ini parak haid sudah nih. Sehari 2 hari ini aku parak haid, sini parut asa kalutupan sudah. Bapak dah pulang abnu abahnya, oh abahnya. Ini parak abahnya aku nih haid. Sehari 2 hari ini mau keluar nih.
namun handak balakalakas. Bujur kainet seminggu pulang ikam sarwane menunggu bini pada ikam demi itu sarwane ikam buka bila parak datang bulan bepadah nyaman deh itu udah tak amalakan udah bepadah. Nah bila para datang bulan tuh bibinian tuh jangan lagi melambatkan sembahyang. Bila sudah parak hari-harinya datang bulan tuh jangan lagi melambatkan sembahyang karena berisi keadaan sampai isya gawe isya, sampai maghrib gawe maghrib, sampai isya gawe isya, sampai subuh waktu subuh gawe subuh. Jangan belambat-lambat lagi karena bila belambat-lambat sampai dikira-kira terlambatnya itu muat untuk sembahyang nang digawe di waktu itu. Pas terlambat itu wajib dibayar qadha. Untuk bibinian yang banyak masuk neraka. Boleh madahkan enggak? Rasulullah sallallahu ini maaf bibinian lah mengisni hari ini kisah bibinian nah. Entah karena situ pang sampai ini babnya nih. Itu nah Rasulullah melihat dalam neraka banyak bibinian. Iya bibinian banyak nang kada tahu di ilmu masalah tang bulan. Sangan kada dikada nih toh. Jadi belambat masuk waktu zuhur jam 12.30 wit. Kira-kira jam 12.30 wit itu baudo. Mau orang pasahapan. Mencelup mukana. Mengamat. Menyunat. Mengamat. Anggaplah misalnya seperempat jam tuntong. Mulai awal masuk waktu nih seperempat jam tuntong. Nah kayak itu tah seperempat jam tuntong jam 12.30 awal masuk waktu zuhur wet jam 12.45 kada jual lagi nya sembahyang datang bulan wajib inya mangada karena jakanya bajuhur tadi sawat paham lah jaka bajuhur sawat tadinya tapi nya kada bajuhur pas datang bulan wajibnya mengada. Bila kada dikadanya apa? Berarti disitulah inya kada sembahyang ngarannya. Kada tahu bang pada mengada ajar. Kada ham ku kada asa peraiham salajur udah itu kada itu dibayar qadha. Nang kada mengada itu bila sampai waktu sembahyang. Pas imam sembahyang datang bulan berarti nya kada mengada. Atawa bibia Allahu akbar jah. Terus datang bulan itu kada mengada. Itu kada mengada biniannya masuk juhur bibi masuk juhur Allahu akbar orang azan di masjid dilanggar kada sawat kalau sembahyang juhur orang azan tuh terus keluar nah itu kada mengada itu ini pemulaannya kisah pemulaan pulang hanya kisah Pak Ampihan haid berapa hari binian berapa hari haid aku menang di rumah hafal dah aku di rumah hafal dah kada aku mulai dia kok mau geser wani mada kan udah tuha aja mbak nang Tuhan ya menang tugol Penasarudin takone Penasarudin. Nang ikam jakainya nang Tuhan itu tahulah. Nang Tuhan itu tiup telinga ya tuh kada pacol. Allahu Akbar. Pampihannya pula. Bibinian ampi haid jam berapa? Itu wajib mengetahui ampi haidnya itu bila inya ampi haid itu di dalam waktu salat dan masih kawa sembahyang tapi kada sembahyang maka berdosa dan inya wajib mengada. Misalnya ampi haid siang jam 2 ampi haid siang jam 2 jam 2 tuh mandi
baudo sawat lagi sembahyang zuhur masih ampi haid jam 2 mandi baudo mencelup mukana sawat aja masih kalau zuhur jam 2 tak masih lawas lagi waktu hanya habis zuhur tetap kaina kalau keluar aja pulang kaina pas ternyata kada keluar lagi itu wajib diqadha tak. Amun yakin pada kalau kada keluar lagi masih kaina berdosa nya. Itu udah ngadakan binian eta. Ampih haidnya kira-kira sedikit lagi masuk asar. Nah, habis kada sawat lagi mandi bibia anak bakuboy nawaitul gusla napa niatnya aku mandi haid napa niatnya binian napa niatnya mandi haid nawai sahjako mengangkatkan hadas besar boleh sahjako mengangkatkan haid boleh sahjako mengangkatkan hadas haid boleh sahjako mandi wajib boleh sahjako mandi nang dipardukan boleh mandi haid tak. Nah, boleh kayak tak. Bibi hendak mandi pas asar. Kada usah mengada nih tuh karena habisnya kada sawat lagi sembahyang. Kada usah diqadha zuhurnya cukup sembahyang asar. Nah, ini nang diqadha kedua-duanya karena itu apabila habisnya itu di akhir waktu asar itu wajib zuhur diqadha, asar diqadha. Karena itu waktu jamak ngarannya belum lagi habis waktu asar parak sudah habis waktu asar. Tadi zuhurnya aja nanti kada maksud ulun tadi zuhurnya nanti kada. Kalau ini habis parak waktu asar sudah anggaplah parak pada maghrib sudah. Jadi parak bana maghrib itu ampihnya haid parak bana maghrib amunnya mandi baudu kada sawat lagi sembahyang asar parak bana maghrib sudah maka kaina mandi mbah mandi baudu bibia baudu bang maghrib kala itu kedua-duanya diqadha zuhur diqadha asar diqadha karena itu waktu jamak ngarannya. Nah setiap-tiap nang waktu jamak itu kedua-duanya dibayar qadha. Nah sekarang bibinian tuh kalau ampih tengah malam adalah nama di tengah malam hingga siang hanya mandi tuh banyak kota pun bibinian aku nya kada mesti ya ampih makanya amunnya malam itu kira-kira malam nih kira-kira ini aku nah hari ke-7 nih kira-kira aku ampih haid itu malam tuh rancak-rancak bangun periksa kontrol periksa kayak itu lah nah haji sarwane tak pakai dah bah hebat juga namun sawat haji sarwane itu nang mengaji ke sini itu tak pakai gurunya pulang wah tak pakai ilmu sombong suruh mandi bini nah ikam manya ini pukul 2 malam nih kamu ampih haid mandi dahulu mandi hanyar tuh gue tuh aku tahu gue lagi sarwane udah tak itu aku tahu jadi haji sarwane bayah kita harapakan bila kita membuka majelis teratai haji sarwane tetap harus hadir bila ini nang raramiannya ya gitu jam hadir terus haji sarwane berarti tak pakai haji sarwane periksa terus nih hari terakhir nih periksa nih kada ampihnya haid kita kada tahu mungkin jam 2 malam mungkin jam 3 malam mungkin jam 4 karena mandinya siang kata subuh berdosa Allah berdosa
Ini hari terakhir lebih intensif, makanya bibinian ini luar biasa. Bibinian ini luar biasa, dimuliakan oleh Allah dan Rasulnya. Bibinian dimuliakan oleh Allah dan Rasulnya karena bibinian ini dasar rumit, inya kasihan rumit dimuliakan, mudahkan dimuliakan. Makanya jadi bibinian tuh beruntung, jadi bibinian tuh dimuliakan. Jangan katuhukanlah jadi bibinian, katuhukan kayaknya mana udah datang bulan maka laki begini macam-macam. Katuhukan mudah jadi bibinian. Bibinian itu dimuliakan. Pertama tadi napa suruh sembahyang. Nah jadi ingatakan bila haidnya wayah apa ampihnya hitung. Aku nih wajib mengadha kakadakah tadi. Bila di akhir waktu asar anggaplah nih belum ampih lagi haid. Nah belum amun seandainya wayah damia ampih haid nih bibinian masih kawa mengada masih kawa kalau sembahyang asar kada bakal kadaan mandi beuduk sawat masih kayaknya parak bana jam 6 sudah. Nah parak bana jam 6 itu mandi beuduk kada sawat lagi sembahyang, cuma belum masuk maghrib belum masuk, asar parak habis mandi bibi beuduk masuk maghrib. Nang mana nang dikada kedua-duanya dikada binianai zuhur dikada asar dikada. Nah kok mati mangada zuhur karena itu waktu jamak ngarannya. Akhir waktu subuh pukul 4 masih aja keluar tang bulan pukul 4 subuh masih aja kan. Kalau wah ini pukul 5an kalau subuh nih pukul 5 lewat 10 lewat 7 pukul 5 lewat 7 sekarang nih pukul 5 kurang saparapat masih aja ada keluar bibi pukul kurang 5 menit pukul 5 habis bener nah lingis. Bibi mandi baudo pas orang azan subuh. Napa nang dikada isya dikada maghrib dikada karena habis waktu isya terakhir waktu isya di akhir waktu isya habisnya kada sawat lagi inya ba isya caka sawat ba isya dulu. Seandainya misalnya haidnya itu ampih pukul 4 sawat inya mandi pukul 4 subuh sawat inya mandi sawat inya beuduk sawat inya sembahyang isya nang kada bakal qadaan itu kada usah maghrib diqada karena inya isyanya kada bakal qada masih di waktunya. Bila inya habis waktu isya anggaplah parak panas sudah sembahyang subuh bibi inya mandi hendak beuduk pas waktu subuh sampai itu kedua-duanya nang diqada binianai maghrib diqada isya diqada. Handi binian ulun batakon di antara nang hadir di majelis ta'lim ini berapa persen sudah nang tagawe nang kaya itu, berapa persen sudah nang tahu nang kaya itu. Nah ini gunanya kita ke majelis ta'lim, ini gunanya kita mengetahui belajar dan amun mengetahui itu dipakai. Jangan kada kawas aku kaya nito onyan ini nang alihnya kada kawas aku kaya nito kadinya pala kadinya kada kawan biar nang tahu haja karena nang saban subuh kada mariksan itu di akhir haja di akhir aku nih kira-kira malam ini terakhir nih hari kan ke-7 nah di situ kan nama mariksa jam 1 jam 2 bangun lihat garak abahnya kada mah amun asa takutan bangun malam abahnya gini ipang aku melihat ini kita nih kada kurang kada kayak orang Yahudi juga kalau ama orang Yahudi itu bibinian haid kada boleh dikumpul guring kada boleh sarumah kada boleh. Zaman Yahudi itu agama Yahudi kayak itunya Yahudi nang di zaman Nabi Isa di zaman Nabi Musa tuh kada boleh bilanya bini haid kada boleh bakumpul guring kada boleh sarumah wajib lelaki itu mengongsi. Ini rahmatnya umat Nabi Muhammad bini haid boleh aja bakumpul guring artinya saranjang sakalambo boleh aja sarumah memakan pemasakannya memakannya manggangan boleh aja amun di zaman dahulu kada boleh. Cuma ujar Nabi
asa macam aja nang kada boleh, jangan bersedap-sedap antara pusat dan lutut. Nah itu kada boleh. Jadi kalau bini haid nang laki kada boleh mahayut antara pusat dan lutut bini. Kalau bini haid nyatakan tuh kisarwanilah pemadahkan nang laki kada boleh mahayut antara pusat dan lutut bini. Nang bini kaitu juga kada boleh mahayut antara pusat dan lutut laki. Sama kada boleh. Jadi nang di atas pada pusat boleh bercium on bini, misalnya waktu bini haid boleh aja. Kocakan nang apakah boleh aja. Ini supaya paham. Kaina ujar mau cabul ban aja hari ini. Kada nih sel bujur nih. Boleh aja. Asbabnya toh. Lah penasaran. Boleh aja asal di atas pada pusat dan lutut. Jadi artinya di atas pada pusat, di bawah pada lintuhut kada bapak. Nang antara pusat dan lutut tuh haram, kada boleh binian. Jadi kalau bisa bibinian waktu haid tuh basalawar nang ka bawah pada luntuhut, ke atas pada pusat. Supaya nang laki jangan sampai terjapai di antara itu. Mengbini pun kada boleh juga menjapai laki antara pusat dan lutut. Kada boleh juga nang bini menjapai. Ini nang bini seorang haid gegeri weh. Beri muar benar jenang laki. Nah apa ikam nih ikam haid. Beri muar benar. Cakap kada haid ikam tahu rasa. Nah itu hantu waktu haid lah. Jadi ini bibinian nih. Jadi nang diutamakan ulun bepasan lawan bibinian waktu-waktu para haid itu jangan malambatakan sembahyang terutama dahulu. Nang sabujurnya waktu biasa gin jangan malambatakan sembahyang. Nang sabujurnya toh waktu-waktu biasa gin jangan juga malambatakan sembahyang. Lebih-lebih di waktu para haid. Oh kira-kira aku nih para bana haid. Jangan lagi malambatakan sembahyang karena itu risikonya diqadha. Bilanya malambatakan. Ya Allah, juhur orang bajuhuran seorang santai. Santai benar. Mau lihat TV lah dilihat, HP lah dikoracak. Orang sembahyangan, ini parak banah udah haid. Kayak naina aja. Wah inilah kakanakan dijaga banah nih HP nih kakanakan. Ya Allah ya Karim. Ulun pian kadang-kadang maranong. Bahari kita lah bahari di zaman yang tahun 90-an tuh hendak melihat film tuh istilah kabar baik ngarannya Biskop Juwita. Nih sako kada tahu ikam nang hal-hal nih nang kakanakan nang kaya juhur ini bisa kada tahu. Ngarannya di Badabay itu Biskop Juwita bahari. Ada di kandangan tuh ngarannya Biskop Murni. Nah, jadi bila hendak melihat film nih Haji Aspan tahu Haji Aspan. Bila hendak melihat film nih istilah kabarabay bahasa pida kakandangan, lalu timbul TV hitam putih. Nyaman melihat film. Itu pun filmnya kada tapi nang sabada parame juga. Nah, begadang satu timbul wah ini sakahandak pulang TV melihat nang channel nang apa aja Indosiar, RCTI, SCTV macam-macam sakahandak hendak film nang apa bawarna pulang. Nah kada sarana kakandangan lagi kan sana kabarabay lagi cukup duduk di rumah aja amun diandak di kamar kawa di kamar tapi kada kawa sakahandak hati dapatnya HP pulang. HP ini sampai dalam kalambu kawa melihat film sambil di WC sambil nang raminya sambil di WC kawinnya melihat film ini kakanakan tuh jibunya ke WC melihat filmnya jadi nang semakin terbukanya dunia ini kita nang berhati-hati jangan sampai kita terbukanya dunia ini
Sebenarnya teknologi bagus kita manfaatkan untuk kepentingan-kepentingan yang positif. Tapi kalau sampai mengurangi waktu-waktu kita dan sebagainya, atau kita banyak melupakan lawan akhirat, nang digisirnya, digusurnya oleh karena tayangan-tayangan film, tayangan-tayangan hiburan, nang kawa kita bawa ke mana-mana, hendak ke hutan ka membawa nyaon mah kalau dirampa-rampa ke hutan. Di atas sana kamu film mohnya. Di atas sana sambil menyadap melihat film, sambil menyadap nah kawa bahari tipe zaman TV bujur pang kada kabar bayi lagi, bujur kada kakandangan lagi, melihat TV aja, tapi TV kada kawa dibawa ke atas sana. Ya kala TV kada kawa dibawa ke dalam WC, TV kada kawa dibawa ke rampa di hutan. Wah ini asa ada sinyal aja di hutan, nah melihat film sambil bertanam, sambil menujah kawa nya Allah ya karim. Ulun harapakan nang ini boleh kita gunakan, tapi jangan sampai banyak melupakan lawan Allah Ta'ala gara-gara kita melihat itu. Jadi sambil dihitung lah waktu kita, dihitung diri kita. Apalagi amun sudah tua misalnya 60-an, 50-an ke atas sudah umur, mak bilang nang film ha. Allahu Akbar. Nah, jadi sifat zuhud itu adalah sifat nang maulah seseorang disenangi oleh Allah Ta'ala dan disenangi oleh makhluk Allah Ta'ala. Ingatakan, jadi kita hendaklah mudah-mudahan Allah menanamkan di hati kita, sambil kita belajar ilmunya, tahu ilmunya, kita berdoa lawan Tuhan, mudahan Allah memberi sifat zuhud lawan di kita. Apabila Allah hendak mencintai kita, maka diberinya sifat zuhud lawan di kita. Bila Allah hendak memurkai kita, maka kada ada sifat zuhud di hati kita, selalu cinta lawan dunia. Nang kita harapkan mudah-mudahan berkat kita belajar, berkat ilmu nang kita baca, mudah-mudahan Allah berikan sifat zuhud di hati kita sehingga kita dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ingat sini aja dulu bila ulun bisa ulun sampaikan. Kadap sudah harinya ya Allah yang menuntut letakkan nih larus ham lagi, apalagi rame benar hari inilah paknya nih. Nah mudah-mudahan aja ada manfaatnya bagi kita. Ulun banyak-banyak minta maaf lah, minta ridha, minta ampun lawan pian barataan. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Terima kasih nama menolongi ulun barataan, anak-anak ulun barataan, segala kawan-kawan barataan. Terima kasih nama menolongi majelis barataan, baik nang jaga parkir, baik nang memberesihi majelis, baik nang urak tikar, menggulung tikar dan lain sebagainya. Ulun mengucapkan terima kasih nang sebesar-besarnya. Mudah-mudahan Allah memberikan kasih sayangnya kepada kita barataan. Mudah-mudahan kita mati husnul khatimah, amin ya Allah ya rabbal alamin. Ila hadratin nabi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabil kiram. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una. Allahumma akhrijna min dhulumatil wahmi wa akrimna bin nuril fahmi waftah 'alaina abwabal ilmi wa zayyinna bil akhlaqil hasanati wal hilmi bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka at-taubah wal maghfirah wa tawfiqal hidayah wal istiqamah wa husnul khatimah. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillah.